מיר האבן שוין גערעדט אין די פריערדיגע מאלן אז בשעת א מענטש שלאפט ביינאכט, ער שטייט אויף אינדערפרי ווערט ער א בריה חדשה, ווייל ער האט געגעבן דעם אייבערשטן די נשמה איז ער געווען איינגעמאטערט און שפעטער שטייט ער אויף א פרישער, ממילא איז א בריה חדשה, האט מען מתקן געוועזן דערפאר אז מען זאל זאגן מען זאל וואשן די הענט און זאגן על נטילת ידיים, אזוי ווי אינדערפרי בשעת מען גייט אריין אין בית המקדש דארף מען וואשן די הענט פאר די עבודה. דאס איז אלץ גערעדט געווארן אז ער גייט שלאפן ביינאכט, איז מילא איז ער געגאנגען שלאפן א איינגעמאטערטער און אויפגעשטאנען א פרישער, הייסט דאס בריה חדשה. ווי אז ער איז געוועזן אויף א גאנצע נאכט, איז דאך נישט שייכות דער טעם, דארף מען לכאורה ניט וואשן די הענט, ווייל ס'איז נישט קיין בריה חדשה. ער האט נישט געשלאפן קיין איינגעמאטערטער און דער אייבערשטער האט אים נישט געגעבן נייע פרישע כוחות אויף אויפשטיין. ער שלאפט צוויי שעה דריי שעה פארמאטערט אויף שלאף. באלד וועלן מיר רעדן די פרטים. און מיר זעען אז דער אלטער רבי זאגט אין סימן ד' אז וואס איז דאס דער בריה חדשה שכל אדם כשהקדוש ברוך הוא מחזיר לו נשמתו נעשה כבריה חדשה כמו שכתוב חדשים לבקרים שהאדם מפקיד נשמתו עייפה והקדוש ברוך הוא מחזיר לו חדשה רגועה כדי לעבוד להשם יתברך. ווי איז ער געוועזן אויף א גאנצע נאכט? זאגט אויף דעם דער בית יוסף גלייך פון אנהויב זאגט ער האי טעמא נמי לא שייך אלא כשישן בלילה. ואם היה נר כל הלילה, הרי לא הפקיד פקדונו ביד הקדוש ברוך הוא, ואם כן אינו נעשה בריה חדשה באיזה שעה? באיזה שחר? במילא דארף ער נישט וואשן די הענט, לכאורה. פונדעסטוועגן זאגט ער אויף דעם צוויי זאכן, ערשטנס אם ישן שינת עראי. וויפיל איז א האלבע שעה? וויפיל דאס איז? ס'פראן א שיעור, אבער דא שינת עראי מיינט אפילו ס'פראן דער שיעור, דאס מיינט ווי ס'שטייט אין אנדערע פלעצער אז ער האט נישט געגאנגען שלאפן אין בעט, ער האט געזעצן געלערנט און איינגעשלאפן, הייסט דאס עראי. איז יעמאלט נראה דשייך ביה מפקיד פקדונו ביד הקדוש ברוך הוא ומחזירה ליה חדשה ווייל סוף כל סוף שטייט ער אויף א פרישער, במילא דארף ער יעמאלט יא וואשן די הענט. ואפשר שאפילו היה נער כל הלילה צריך ליטול ידיו שחרית לפי טעם זה. טעם זה וואס? דכיוון שתיקנו ליטול ידיו שחרית לא פלוג רבנן. אבער דאס איז נאר א ספק. אויב ער האט געשלאפן שינת עראי דארף ער וואשן די הענט. ווי ער איז געווען אויף א גאנצע נאכט, זאגט ער אפשר לא פלוג. דערפאר איז א ספק דארף מען וואשן די הענט אבער נישט זאגן קיין על נטילת ידיים. אבער וואשן די הענט אזוי ווי וואשן הענט. באלד וועלן מיר רעדן ווי למעשה איז, ערשטנס זעען מיר וואס דא שטייט אז מען דארף וואשן די הענט נארמאל אבער אן א ברכה. אזוי פסק'נט דער אלטער רבי אין שלחן ערוך אין סימן ד' סעיף י"ג, אם היה נר כל הלילה צריך ליטול ידיו מיד כשיאיר היום, אף על פי שבכל הלילה לא הסיח דעתו משמירת ידיו, ס'איז ריין די הענט, ער האט געהאלטן אין הענטשיקעס, אף על פי כן צריך ליטול ידיו מן הכלי בלי ברכה כשיאיר היום, מפני שאפשר, די ספק פון בית יוסף, שאפשר שתיקנו חכמים נטילת ידיים בכל שחר, מטעם שנתבאר בסימן בסעיף א', לא רצו לחלק בין ישן דנעשה בריה חדשה ללא ישן כלל, די חכמים האבן מתקן געוועזן, איז אפשר איז ניטא קיין שינוי, ניטא קיין חילוק צו מ'איז געוועזן אויף צו מ'האט געוועזן געשלאפן, אלעמאל דארף מען וואשן אינדערפרי, אבער ס'איז נאר א ספק, דערפאר דארף מען נישט מאכן קיין ברכה. אזוי שרייבט דער בית יוסף און אזוי פסק'נט דער אלטער רבי אין שלחן ערוך. קומט אבער שפעטער אין סידור, אין פסקי הסידור, דאס האט ער געשריבן אסאך שפעטער, דארטן האט ער חרטה. ווי פסק'נט ער דארטן? לאמיר זען ווי ער שרייבט אין פסקי הסידור. אם היה נר כל הלילה לא יברך. איך נוהג אם נהג כל הלילה, עד שהיה ישן פחות פחות משישים נשימות ווייניגער ווי א האלבע שעה, לא שרתה עליו רוח הטומאה כלל, ואינו צריך ליטול ידיו ג' פעמים, כי אם פעם אחת לתפילה. נאר פארן דאוונען, אויב ער האט אנגערירט מקומות המכוסים, אבער דעם ברך חדשה זאגט ער נישט. פארן דאוונען האט יא געזען וואסער? ניט געוואלט זיך וואשן די הענט. וואשן די הענט. דריי מאל נאר איינמאל הייסט עס. ער זאגט אז טאמער מ'איז געווען אויף א גאנצע נאכט דארף מען נאר וואשן די הענט פארן דאוונען, אזוי ווי פארן דאוונען, נישט קיין דריי מאל און נישט קיין כלי, גארנישט, מ'דארף נאר וואשן די הענט אזוי ווי פארן דאוונען. אז אן א כלי. אן א כלי, אזוי נאר פאר תפילה, פאר תפילה האבן מיר שוין געלערנט אז מ'דארף נישט וואשן די הענט מיט א כלי. קומט אויס אז אין סידור נעמט ער נישט אן דעם ספק פון בית יוסף און ער פסק'נט אז ס'איז נישטא קיין חיוב צו וואשן די הענט טאמער מ'איז געווען אויף א גאנצע נאכט. מ'דארף וואשן טאמער מ'האט אנגערירט פארן דאוונען, טאמער מ'האט אנגערירט מקומות המכוסים, דאס פסק'נט ער אין סידור. קומט דאך אויס אז די מסקנא איז אז בשעת מ'איז אויף א גאנצע נאכט דארף מען נישט וואשן קיין הענט פאר די, נאר סיידן מ'האט אנגערירט א מקומות המכוסים דארף מען וואשן פארן דאוונען. פון דעסוועגן פירט מען זיך נישט אזוי, מ'זאגט מ'וואשט יא און מ'זאגט א ברכה. א ברכה? א ברכה? אפילו מ'איז געוועזן אויף א גאנצע נאכט. ווי זאגט די שרייבט עס דער רבי אין א בריוו, איך נוהגין כשנוהג כל הלילה באמירת ברכות על נטילת ידיים ואלקי נשמה, הוראה לרבים שאין אומרים, וכמו שכתוב בסידור אדמו"ר הזקן. ומובן שאפשר לשמיעה ממי שישן, אויב טאמער ער וויל דווקא די ברכה קען ער הערן פון א צווייטן, אבער הוראה בחשאי לאומרם כן שמעתי מכבוד קדושת מורי חמי אדמו"ר שליט"א אז מען דארף אז מען פירט זיך אז מען זאגט יא א ברכה, און נישט אזוי ווי דער בית יוסף, בית יוסף זאגט דאך א ספק, פון וואנט נעמט מען אז ס'איז לא פלוג אלץ א ודאי איז דאס די שיטה פון ב"ח, ווי מיר זעען דער ב"ח שרייבט אז אויף דעם וואס דער בית יוסף שרייבט איז אים א ספק, שרייבט ער ולי נראה דצריך ליטול ולברך, און דער מגן אברהם ברענגט עס אראפ, וב"ח כתב דיברך משום דלא פלוג רבנן. דארף מען יא וואשן. איך האב מיר דא א גאנצן מהלך, אין בית יוסף זאגט ער ס'איז א ספק, אין שולחן ערוך פסק'נט ער ס'איז א ספק, שפעטער האט ער געפסק'נט עס איז נישט קיין ספק, און פון דעסוועגן די פריערדיגע רבי זאגט מען זאל עס יא זאגן א ברכה. דאס איז אלץ אז מ'איז געווען אויף א גאנצע נאכט. מיר האבן גערעדט פריער אז דער בית יוסף זאגט אז אויב ער איז געשלאפן שינת עראי, דארף ער יא זאגן א ברכה. איז לאמיר זעהן, האט זיך צוגעלייגט, האט געזעצן געלערנט די גאנצע נאכט האט זיך איינגעדרעמלט. זאגט אויף דעם סידור אז דאס איז אויכעט נישט זיכער. וויבאלד ס'איז נישט זיכער איז אזוי זאל מען טון. אויב איז דאך א ספק זאל ער אנרירן די מקומות המכוסים פארן וואשן די הענט. ווייל לפי דעם רא"ש דארף מען יעמאלט יא וואשן, לפי דעם רא"ש מיטן רמב"ם קומט צו נאך א דעה, לאמיר זען ווי דער אלטער רבי זאגט דאס אינעווייניג. אבל אם ישן יותר משישים נשימות, ער האט געשלאפן מער ווי א האלבע שעה, אפילו ישן שינת עראי צריך ליטול ידיו ג' פעמים, ומכל מקום, ימשמש במקומות המכוסים שבגופו קודם הנטילה כדי שיברך על נטילת ידיים לדברי הכל. איז דאס איז די מסקנא אז אויב ער געשלאפן שינת עראי דארף ער זיכער וואשן מיט א ברכה אבער בעסער אנרירן מקומות המכוסים. ווי איז אבער אז ער איז געוועזן אויף א גאנצע נאכט איז די מנהג איז אז מ'זאגט סייווי א ברכה. לכאורה קומט אויס וויבאלד דער אלטער רבי שרייבט אז מ'זאל אנרירן מקומות המכוסים אראפגיין פון אלע ספק, איז אפילו יעמאלט איז זיכער דארף מען אנרירן מקומות המכוסים בשעת ער איז געווען אויף א גאנצע נאכט און ער שטייט אויף און ער גייט דאוונען איז זאל ער אנרירן די מקומות המכוסים און וואשן הענט און זאגן א ברכה. אזוי פירט מען זיך אין כיפור, מען וויל קענען וואשן די הענט רירט מען די מקומות המכוסים און מען וואשט די הענט. שתה רוח טומאה און בריה חדשה איז איין זאך? ניין. מיר רעדן יעצט, באלד וועלן מיר רעדן וועגן שתה רוח טומאה, יעצט רעדן מיר וועגן בריה חדשה. אויב ווי הייסט אויב מען זיצט אויף מקומות המכוסים דארף מען דארף מען מאכן א. ניין, אויב עס איז פאראן דער טעם ווייל מען פסק'נט אויף ניט, אבער אויב עס איז פאראן דער טעם פון שנת עראי, אדער אפילו אן שנת עראי, און מען וויל יוצא זיין פון אלע ספיקות, איז יעמאלט זאגט ער מען זאל אנרירן מקומות המכוסים. אבער אויב אזוי סתם א. סתם איז נישט. סתם קען מען וואשן די הענט אבער מען דארף נישט זיין געבראכן. אז די אלטע רבי פסק'נט סידור אז מ'מאכט נישט קיין ברכה, ווי קען זיין א הרואה ברשעים זאל מאכן א ברכה? איז א גוטע שאלה אבער אזוי זאגט ער, די ב"ח פסק'נט אז מען דארף יא זאגן א ברכה. די אלטע רבי פסק'נט אז מען זאל נישט. גוט, איז זאגט דער פריערדיגע רבי בחשאי מען זאל פירן זיך ווי די ב"ח. וואס דאס מיינט? אלץ קען זיין. און דער רבי זיך וויל מיט וויסן מיט אביסל אזוי פארפרעגן דעם רעבן, דער רבי געווען א למדן א גאון. יעס. ווייל דער רבי האט געזאגט אן יעס. נישט דער שווער ס'איז א רבי געווען. יעס. דא קומט צו נאך א פרט, ער זאגט אז בחשאי האט ער געזאגט אז מען זאל זאגן על נטילת ידיים אן אלוקי נשמה. וואס אשר יצר? באלד רעדן. אזוי שרייבט ער, הוראה בחשאי לאומרם כן, פריער זאגט ער אין נוהגין כשיעור כל הלילה, אם נוהג, איך נוהגין כשיעור נר כל הלילה, איז באמירת ברכת על נטילת ידיים ואלוקי נשמה. זאגט ער שפעטער אז ער האט געזאגט בחשאי מ'זאל זאגן, זאגט מען ביידע. ווייל אלוקי נשמה דאס דאך אויכעט, וואס זאגט מען אלוקי נשמה? ווייל ער איז אויפגעשטאנען פון שלאף. ווי מען זעט אז דער אלטער רבי שרייבט אין סימן ו' סעיף ז' אז מיד שיעור משנתו צריך לברך אלוקי נשמה, ווי עס שטייט אין גמרא. די זעלבע זאך שרייבט ער אין סימן מ"ז, כשיעור משנתו יאמר אלוקי נשמה. פון דעסוועגן זאגט מען דא אז מען פירט זיך אז וויבאלד אז בריה חדשה איז לא פלוג זאל מען זאגן סיי על נטילת ידיים און סיי אלוקי נשמה זאל מען זאגן אפילו מען האט נישט געשלאפן ביינאכט. וואס איז וועגן אשר יצר? איז וועגן אשר יצר פאראן א מחלוקת אין גוטן מוט אפילו ער האט געשלאפן ביינאכט און ער נישט ארויסגעגיין אין טוילעט. נישט ארויס. יע, דארף ער זאגן אשר יצר. פאראן א מחלוקת, די הלכה איז אז מען דארף זאגן. סדר התפילה איז עס. ווייל ס'איז ווייל ס'איז בריה חדשה זאגט מען אז דער אייבערשטער האט מיר באשאפן אויף א גוטן אופן. דאס מיינט ס'איז בריה חדשה נישט נאר ווייל איך האב עס גענוצט. וואו זעען מיר דאס? שרייבט דאס דער אלטער רבי אין סימן ו', סעיף א', אף על פי שמדינא דגמרא אין צריך לברך ברכת אשר יצר אלא כשעשה צרכיו, מכל מקום נהגו העולם לברך בכל שחרית תיכף אחר ברכת על נטילת ידיים ברכת אשר יצר, לפי שבכל יום נעשה אדם בריה חדשה, לכן שייך לברך בכל יום ויום אשר יצר את האדם בחכמה. איך זאג נישט אשר יצר ווייל איך האב עס גענוצט, איך זאג ווייל דער אייבערשטער האט מיר באשאפן בריה חדשה מיט די אלע זאכן, מיט נקבים נקבים חלולים חלולים. דאס איז אז ער האט געשלאפן ביינאכט. ווי אז ער האט נישט געשלאפן ביינאכט, אפילו דא איז פאראן א שאלה, ער זאגט אז מען פירט זיך אזוי, אבער זאגט ער מדינא דגמרא איז לאו דווקא פירט מען זיך אזוי, איז ווי אז ער איז געווען אויף א גאנצע נאכט זאל ער אויכעט זאגן אשר יצר ווייל דער אייבערשטער האט אים באשאפן ווייל ער איז בריה חדשה, צו נישט? איז דער רבי חיים נאה שטעלט זיך אויף דעם און ער איז דן וועגן דעם און ער זאגט אז לכאורה איז צופיל אפילו אויב ער האט געשלאפן איז פאראן א מחלוקת און מען פירט זיך אויף יא, אבער אז אפילו ער האט נישט געשלאפן דאס איז שוין צופיל. לאמיר זען ווי ער שרייבט דאס, שרייבט ער אין קצות השולחן אם היה נר כל הלילה לא יברך אשר יצר אלא אם כן עשה צרכיו, סיידן ער האט געשלאפן ששים נשימות. דארף מען יא מאכן אשר יצר. יא אבער אן דעם אזוי פסק'נט ער דאך אין שולחן ערוך, אבער אן דעם ניט, און ער איז מסביר אין בדי השולחן, פשוט דלא שייך באשר יצר לברך על מנהגו של עולם, דהא מדינא דגמרא אין אשר יצר מברכת השחר כלל, נאר ווען ער גייט ארויס אין טוילעט, מה שנהגו העולם לברך אשר יצר בקום בשנתו חידוש הוא, הבה להוסיף עליה, אזוי זאגט ער, דער רבי אין בריוו זאגט ער דערמאנט ער אויכעט נישט קיין אשר יצר, ווייס איך ניט צי מען זאל זאגן, נאר אין פשטות איז דאס נישט אזוי רגיל אז מען איז אויף א גאנצע נאכט, איז זייער זעלטן אז די גאנצע נאכט זאל מען זיין אויף און קיין איינמאל נישט ארויסגיין אין טוילעט און נישט שלאפן, איז דאס נישט אזוי רגיל, איז אין פשטות. גוט, אויב ער שלאפט אדער ער גייט ארויס אין טוילעט במשך די נאכט, יעמאלט אינדערפרי דארף ער נישט זאגן נאכאמאל אשר יצר, און מילא דערפאר זאגט ער דערמאנט ער עס נישט, ווייס איך נישט פונקט ווי דאס איז. דאס איז אלץ גערעדט געווארן וועגן על נטילת ידיים, אלקי נשמה, מיט אשר יצר ווען ער איז געווען אויף א גאנצע נאכט. דאס איז וועגן נטילת ידיים וואס מצד ברך חדשה. וואס איז וועגן מיר דיר גערעדט אז אין על נטילת ידיים אז אז מען דארף וואשן די הענט אויכעט פאר די רוח טומאה דריי מאל און בסירוגין איז ווי איז ער געווען א גאנצע נאכט אויף דארף ער דאס אויכעט וואשן? איז אין פשטות נישט נוגע, מיר דארפן דאך סייווי וואשן ווייל מיר פירן זיך מען וואשט על נטילת ידיים מיט א ברכה במילא וואשט מען די דריי מאל. וואו איז דאס יא נוגע? ס'נוגע אז אימיצער איז געגאנגען שלאפן ביינאכט און ער איז אויפגעשטאנען צוויי אזייגער, און פון צוויי ביז זעקס אזייגער אינדערפרי האט ער געזעצן און געלערנט, געמאכט תיקון חצות און געבליבן אויף. איז יעמאלט דארף ער נישט אינדערפרי ברך חדשה, ער האט שוין געמאכט צוויי אזייגער ביינאכט. די שאלה איז צו ער דארף וואשן די הענט בסירוגין. ווייל ס'איז די שאלה צו ס'ווערט א רוח הטומאה וואס גייט דורך די נאכט. לאמיר זען ווי דער אלטער רבי זאגט דאס. דער רבי איז עס מסביר אין סימן ד' אין סעיף י ד, המשכים קודם עמוד השחר ונטל ידיו, טוב שיחזור ויערה על ידיו ג' פעמים כדינם כשיאיר היום. מפני שאפשר שלילה היא גורמת שישרה רוח רעה על הידיים אפילו בלי שינה. ס'איז א גרויסע חידוש, כ'האב קיינמאל נישט געזען מ'זאל אזוי טון. מ'שטייט אויף אינדערפרי ווינטער, שטייט אויף פיר אזייגער, איז נאך פינסטער. זאג איך על נטילת ידיים מיט אלע ברכות. שפעטער גיי איך אין שול. ביז איך קום אין שול ווערט זעקס אזייגער, ווערט שוין דער דער נץ החמה. זאגט ער אין שולחן ערוך מען דארף וואשן נעגל וואסער פארן דאוונען. פארוואס? ווייל קען זיין אז דער לילה האט געמאכט אז ס'זאל ווערן אפילו ער איז געווען אויף. אבער האסט אמאל געזען עמיצער זאל זיך אזוי פירן? אז ער איז אויפגעשטאנען אינדערפרי, געוואשן נעגל וואסער, געזאגט אלע ברכות, געקומען אין סידור אין שול, ס'איז געווארן נץ החמה, דארף איך גיין וואשן נאכאמאל נעגל וואסער פארדעם וואס ער דאווענט? קיינמאל נישט געזען אזוי. איז ווייל דאס פסק'נט ער אויכעט אין שולחן ערוך. קומט אבער אין סידור זאגט ער מ'איז געווען אויף ביינאכט דארף מען וואשן אינדערפרי נאר צולב ווייל ער האט אנגערירט מקומות המכוסים פארן דאוונען, אבער צולב ברך חדשה מיט רוח הטומאה איז דאס נישטא, איז מיר נעמען אן ווי אין סידור, דא איז נישטא קיין הוראה פון פריערדיגן רעבן אז מען דארף סיי ווי סיי וואשן די הענט, ממילא נעמען מיר אן אין סידור, ממילא אז מען שטייט אויף אינדערפרי און מען געבט מען זאגט אפ אלע ברכות און שפעטער קומט מען אין שול און ס'ווערט נץ החמה, וואשט מען נישט נאכאמאל נעגל וואסער? אין שולחן ערוך זאגט ער אז מ'זאל וואשן נאכאמאל נעגל וואסער ווייל ס'איז יעצט געווארן טאג, פריער איז געווען נאכט. איז איך דאס האב איך נישט געזען מ'זאל זיך אזוי פירן, מסתמא ווייל כאטש אין שולחן ערוך זאגט ער אזוי, אבער אין סידור זאגט ער אז ס'פאראן נאר דער נטילת ידיים פארן דאוונען, אן דעם איז נישטא.